Rinne Kasemägi täna võitub Entis üle 81-50. Kuidas sa kommenteerid kohtumist? No mängu algus oli hea, saime suure vahe ette, aga teine poolaeg siis me lasime jala lõdvaks sellepärast, et no, vahe oli ette mängitud ja võib-olla osad mõtlesid, et see ei pea enam pingutama. Nüüd hiljuti võitsite Nike Womanit suurelt ja enne seda kaotsite Tartule, kuigi karikafinaali selle võitsite, et miks on võistkonnas sellised kõikumised? No ma arvan, et vahepeal kadus asja ära, kuna oli mingi pinge langus äkki siis peale karika võitu. Aga peale Tartuga mängu võtsime aru pähe ja näitsime oma mängu jälle, et milleks võimene seda olema. Kuidas sul jäid rahule täna enda mänguga? No kindlasti saab kõike parandada, muidugi tahaks rohkem sinna korvi all palli saada, aga üldiselt on rahul. Aitäh, edu! Marii Pilv, täna siis kahjuks kaotus Tallinna Ülikoolilt 50-81. Kuidas kommenteerid tänas kohtumist? Kommenteerin nii, et me ei saanud üldse liikumistega hakkama. Küll oleme neid palju läbi teinud, kuid ikka mängus tuleb selline. Ma ei tea, kas on pinge või midagi, et kõik tal läheb pea segamini. Nad ei suuda, võib-olla me ei suuda kokku ennast võtta lihtsalt. Ja siis kaitses ka ei tulnud midagi välja. Masendav oli pilt alguses ikka. No esimene poolaeg nagu statistika järgi ei tulnud midagi välja, et teine poolaeg mängisid üsna võrdselt, et ei saaks nagu öelda, et pinge peal. Ja poolajal oli väike vestlus ja seal võtsime ennast kokku natuke. Ja siis nagu oli ka näha kolmanda veeranda algusest, saime natuke mängu isegi käima. Aga jah, lõpuni vastu pidanud ikka, et selline vahes oli. Ja. Teil nüüd meistriliigas pole ühtegi võitu, et kas selline kaotuste seeria mängu isu pole ära võtnud? Ei, natuke ikka on, aga eemne mäng Tartu vastu. Meil oli väga tasavägine ja see andis jälle meile auru juurde, et tahaks järgmise mängu ka nii hästi mängida, kuid mis seal teha, peab ikka üritama hakkama saada ja äkki tuleb kohe võit ka kunagi, aga tohi kaotada lootust. Oletegi nüüd Tartule siin hiljuti kaotsite lisaajal ja Nike Womanil ka siin jäi natuke puudu, et aga millest siis jääb puudu, et need võidud ära ei tule? Ma ei tea, võib-olla selles ongi asja, et me oleme nii noor võistkond, et nagu mõtlemine on täitsa teistmoodi kui vanematel, et jah, selles ma arvan on. Ja me oleme lühemad ka. Oletegi nagu noor võistkond, et mis sa arvad, mis on teie eelis teiste suhtes? Ja ja algus saime küll mõelda, et me oleme lühikem võistkond ja siis peaksime visete peale rohkem mängima, et visked on paremad et kui pikematel võistkondade omadel, aga ma arvan, et kiirus võiks olla meie eelis, kuigi siiamaani pole see kasutanud, aga peab see ikka treenima edaspidi ka. Aitäh, edu!